Shalom. Mejuah-juah ras selamat hari Minggu man banta kerina, perpulungen Tuhan si erkebaktin i bas gerejanta enda. Bage pe selamat hari Minggu man bandu si erkebaktin i rumah secara live streaming, Runggun Bogor Barat ras Runggun Bogor. Mari radu ras kita tedis kerina guna menyambut barisan prosesi. Perpulungen enggo banci kam kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sidengkehken penekanen momo Runggun Bogor Barat. Si pemena, kategorial Permata. Bagian A, akan dilaksanakan perpulungen Permata bulan Juni tanggal 5 Juni 2021. Info selanjutnya akan di-share melalui WA Grup Permata. Bagian B, Bible Studies akan dilaksanakan pada tanggal 12 sampai 13 Juni 2021 pukul 3 sore dengan tema Alkitab bagi Pemuda, Pemuda bagi Alkitab. Diharapkan kehadiran seluruh partisipasi Permata. Berikutnya, kategorial PWG. Momo si pemena. Pemasu-masun man anakta Fani Widya Priscilia Beru Manik, SPSI, MPSI, psikolog, anggota Permata GBKP Runggun Barat, Bogor Barat, Sektor Sukadame, ras Gerald Edward Hehahia Sembiring, SEMM, anggota GPIB Betel Bandung, ibahan i bas wari Sabtu, 12 Juni 2021, i GPIB Betel Wastu Kencana, Bandung. Kebaktin, butir A, kebaktin ucapan syukur karena renovasi gerejanta si enggo dung, ilakoken i bas wari Sabtu, 5 Juni 2021, jam 10 WIB, dilakukan secara live streaming. Bidang diakonia, bagian pertama, karitatif. Paksana irawat i Rumah Sakit Azra, ruang transit Alamanda, turang seninanta Bapa Mikael Sukatendel, masuk sektor Sukadame. Paksana irawat i RSPAD Gatot Subroto, turang seninanta Bapa Egi Manuk, Manik, masuk sektor Cimanggu. Paksana irawat i Rumah Sakit Azra anakta Reinhard Sukatendel, anak turang seninanta Bapa Mikael Sukatendel, masuk sektor Sukadame. Paksana irawat i Rumah Sakit Hermina Bogor, turang seninanta Bapa Mikael Tarigan, masuk sektor Sukadame. Bage pe paksana irawat i Rumah Sakit Atang Sanjaya, anakta Ekin Ginting, anak turang seninanta Bapa Eni Ginting, sektor Salabenda. Berikutna, enggo idilo Dibata kekelengenta Nini Bulang Hagaina Beru Sembiring, Orang tua Bapa Hagaina Sembiring i Tanah Karo Munte, sektor Semplak. Ngapuli man anakta Yemima beru Sinulingga Permata, ibahan i bas wari Rabu tanggal 2 Juni 2021 jam 19.30 via Zoom meeting. Renungen ibabai Pendeta Epe Sembiring, si ngerana mewakili kategorial, eme kategorial Moria ras Badan Pekerja Majelis Runggun, BPMR. Berikutna, pendidikan. Bagian A, guna memacu semangat anak-anakta GBKP Runggun Bogor Barat, rencana mereken apresiasi man anak-anakta si lulus sekolah dasar, SMP ras SMA tahun ajaran 2020-2021, masing-masing sada kalak nilai si tertinggi, alu ngirimken fotokopi nilai rapor terakhir, semester 2 kelas 6 SD, semester 2 kelas 9 SMP, semester 2 kelas 12 SMA. Banci ikirimken ku Seksi Pendidikan, diaken Nande Wulan Ginting melalui WA si terlampir i bas Momo. Paling lambat tanggal 30 Juni 2021. Bidang marturia, seksi musik, rekrutmen ras pelatihan anggota PSMG untuk musik tradisional Karo, kulcapi dan keteng-keteng. Enda kari banci lakukan pendaftaran ku diaken Nande Yeska Sembiring, nomor WA terlampir i bas Momonta. Bendahara, butir pertama, i bas tanggal 13 Mei 2021, terjadi kebakaran i rumah kontraken turang senina keluarga Nande Agus Sembiring sekitar jam 10 WIB i Jalan Raya Semplak Salabenda. Sehubungen ras e, janah tandana kita ikut berempati i bas kejadin enda, e maka ilakoken me kolekte ekstra guna nampati senina turangta enda si ibahan i bas kebaktin Minggu tanggal 6 Juni 2021, minggu depan. Majelis GBKP Bogor Barat mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen man kam turang seninanta si terlampir i bas Momonta, periode tanggal 24 sampai 30 Mei 2021. Tuhan Dibata si masu-masu pertambahan usiandu. Bage pe Majelis GBKP Bogor Barat mengucapkan selamat ulang tahun perjabun man turang seninanta, periode tanggal 24 sampai 30 Mei 2021. Tuhan Dibata si masu-masu rumah tangga perjabunndu. Si berikutna man banta perpulungen Tuhan, untuk Momo selengkapna banci kari ibaca i bas WA grup warga Bogor Barat, ntah pe i bas WA grup PJJ-nta masing-masing. Genduari, mari sidengkehken penekanen Momo i bas Runggun Bogor nari. Dipersilahken. Salom, mejuah-juah man banta si ngikuti kebaktin i bas wari enda i gereja. Bage pe man bandu perpulungen ni Tuhan si rumah. Selamat mengikuti kebaktin bas rumah nari secara live streaming. Gundari lanjutken kami kerna Momo i bas Runggun Bogor nari. Si pemena em bas bidang koinonia, PWG. Pelajaran katekisasi man anak-anakta ilakoken wari Sabtu, tanggal 5 Juni 2021, jam 10.05 WIB, via Zoom meeting. Materi ciptaan manusia menurut Alkitab. Pengajarna Pendeta Sahat Tarigan. KKR. Bible Trip tahun 2021, Bible Superheroes episode peempatken, kuis online wari enda, Minggu, tanggal 30 Mei tahun 2021. Anak kitik, pukul 13 seh ku 13.30 WIB. Anak tanggung, pukul 13.30 seh ku 14 WIB. Remaja, pukul 14 seh jam 14.30 WIB via Zoom meeting. Selanjutna, bidang diakonia. Diakonia karitatif, ngapuli ku permatanta si tergelar Yumima Beru Sinulingga, Runggun Bogor Barat nari, ilakoken Rabu tanggal 2 Juni 21, jam 19.30 WIB via Zoom meeting. Si mewakili empat sektor ras lima kategorial bas sektor Ciawi, si mewakili BPMR, Pertua Nande Stephen Tarigan. Sekretaris, kebaktin ucapan syukur kerna renovasi gerejanta si enggo dung ilakoken wari Sabtu, tanggal 5 Juni tahun 2021, jam 10 WIB, secara live streaming. Bage pe, enggo terbentuk susunan Panitia Kerja Rani GBKP Runggun Bogor tahun 2021, emkap sebagai ketua, Pertua Kolter Maha, sekretaris, Nande Bosa Beru Pinem, bendahara, Emia Beru Meliala, ras Nande Cesia Manik. Susunan lengkap kepanitiaan enda banci sioge WA grup sektorta masing-masing. Selanjutna, enggo terbentuk susunan panitia HUT GBKP Runggun Bogor tahun 2021 si 41-ken. Sebagai ketua, Diaken Nande Nando Tarigan. Sekretaris, Nande Judit Beru Sembiring, bendahara, Nande Cindi Ginting. Susunan lengkap kepanitiaan enda banci sioge bas WA grup sektorta masing-masing. Majelis GBKP Runggun Bogor ngataken selamat ulang tahun ras ulang tahun perjabun man bandu turang ras senina kami periode tanggal 24 seh 30 Mei tahun 2021. Tuhan Yesus tetap si masu-masu. Momota selengkapna banci sioge i bas WA grup sektor masing-masing. Enda momo bas Runggun Bogor nari, Tuhan si masu-masu, bujur. Meriah ukurta pulung i bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda kita ngejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa, si benaken arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Perpulungen alu mehamat ipindoken tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 196, bait si pemena ras bait si peteluken. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man Anakna, pujilah Kesah Badia, Dibata telu sada. Haleluya, haleluya, Dibata telu sada. Pujilah Jah kekelengen si nebusi dosanta. Banalah si persembahken kerina kegeluhenta. Haleluya, haleluya, kerina kegeluhenta. I bas gelar Dibata, AnakNa Tuhanta Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, mulai genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Enggo ibereken Bapangku kerinana man bangku. Ise pe la nandai Anak seakatan Bapa, janah ise pe la nandai Bapa seakatan Anak ras kalak si man bana enggo ipetangkasken Anak e. Matius 11 ayat 27. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden 374 bait 1 ras si peduaken. Yesus bulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tede ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertede ate man bandu. Kugelem pedah ras pedahNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertede ate man bandu. Kugelem pedah ras pedahNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Alu mehamat perpulungen enggo banci kam kundul. Sidengkehken sada persembahan pujin arah PJJ Sukadame alu judul Allah Roh Kudus. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan, dan Terpuji gelar Dibata arah persembahen si bereken arah PJJ Sukadame. Seh paksana kita ngoge kata Dibata si pemena, si ibuat arah Jesaya 6 ayat 1 seh 8, ibacaken kami secara tunggal. Alu perikop ibereken judul Dibata Ndilo Jesaya Jadi Nabi. I bas tahun kematen Raja Usia, kuidah Tuhan. Ia sanga kundul i kursi kemulianNa si meganjang, janah jubahNa ndemi kerina Rumah Pertoton. I sekelewetNa tedis malekat serafim si ernala-nala bagi api. Tapi lit enem kabengna. Dua kabengna nutupi ayona, dua nari nutupi badanna, janah alu kabengna si dua nari kabang ia. Si lebuh-lebuhen ia nina, "Badia, badia, badia! Tuhan si Mada Kuasa badia kap! Doni enda dem alu kemulianNa." Palas Rumah Pertoton e mugur-ugur ibahan sorana, janah Rumah Pertoton dem alu cimber. Erkiteken si e ningku, "Cilaka aku, lanai lit arapen man bangku. Bene me aku, sabap alu matangku enggo kuidah Raja, Tuhan si Mada Kuasa. Adi tep-tep ranan si mentas arah biberku, dosa kerina. Janah aku pe ringan i tengah bangsa, i ja tep-tep kata si ibelaskenna dem alu dosa." Kenca bage, sada i bas malekat serafim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai jenari nina, "Rara enda enggo engkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo cimber janah dosandu enggo ialemi." Kenca bage kubegi Tuhan ngerana nina, "Ise ndia Kusuruh? Ise ndia nggit maba berita i bas Aku nari?" E maka ningku ngaloi, "Aku, suruhlah aku." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ope lenga kita ngoge Kata Dibata si jadi palas khotbah, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si dem kekelengen, ikataken kami bujur i bas pengarak-ngarakNdu kerna kegeluhen kami si tep-tep wari, o Tuhan. Enggo Kam itaruhkenNdu rumah pertotonNdu i bas pagi-pagi wari enda, guna ate kami, o Tuhan, ndengkehken KataNdu. Pasu-pasuNdu serayanNdu si dem kekurangen si nehken KataNdu, o Tuhan. Gelah arah kata si ipesehna banci tole nambahi kemalemen ate man kami kerina si megi-megi, janah pengasupNdu pe kami, Tuhan, guna ndalanken KataNdu e. Pasu-pasuNdu pe kerina peralaten si ipake kami, khususna tim multimedia. Gelah arah peralaten enda pe, Tuhan, banci mendukung kebaktin i bas wari enda. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab kami enggo sikap kerina megikenca. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi palas ogen guna khotbah i bas kebaktin minggu enda, ibuat arah Injil Johanes 3 ayat 31 seh 36. Alu judul perikop, Ia si Reh i Surga Nari. Ia si reh i surga nari belinen asa ise pe. Si reh i doni nari, doni empuna. Ia ngerana kerna si lit i doni. Tapi Ia si reh i surga nari i babo kerina si nasa lit. IturikenNa kerna kai si enggo idahNa ras kai si enggo ibegikenNa, tapi ise pe la tek nandangi si ikatakenNa. Ise tek nandangi si ikatakenNa e, iakukenna maka Dibata benar kap. Sabap persuruhen Dibata nge si nehken Kata Dibata, erkiteken ia dem Kesah Si Badia. Bapa engkelengi AnakNa, janah kerina iendesken Bapa i teruh kuasa Anak e. Ise tek man Anak e, ialokenna me kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Tapi si ngelawan Anak e, asa ndigan pe la ngaloken kegeluhen si rasa lalap e, janah ia lalap i teruh ukumen dosa. Si barem pengogen kerna palas khotbahta i bas kebaktin minggu enda. Mejuah-juah, salom ras salam sehat man banta kerina si hadir i gereja enda, bage pe man kam kekelengen kami si mengikuti kebaktin i bas inganndu sekalak-sekalak. Sesuai ras kalender gerejanta, makana i bas minggu enda kita bengket ku Minggu Trinitatis. Bage ndai enggo sibegi ras-ras arah kata penaruhta, makana Minggu Trinitatis enda ertina kita iajuk nggejapken uga belinna perkeleng ate Tuhan ras ngarak-ngarak kegeluhenta. Janah pe arah Minggu Trinitatis enda, kita pe banci tole nggejapken uga kiniersadan, kinisadan, keesaan Dibata i bas Ia nehken, ya, padanNa ntah pe kekelengenNa. Ibenaken arah Ia nepa doni enda ras kerina isina si tuhu-tuhu mejile. Seh pe ku karya keselamaten, uga kita manusia si perdosa iselamatken arah Ia ngorbanken AnakNa si tonggal, Tuhanta Jesus Kristus, bage pe uga pengarak-ngarak Kesah Si Badia si gedang-gedang geluhta. Adi sinin tema si ibereken gerejanta moderamen i bas minggu enda, cukup menarik. Iberena judul Persuruhen si Dem Kesah Si Badia. Adi ning kami, kata persuruhen ntah pe hamba, enda kata si la asing, ya, si la asing man banta kalak Kristen, megati sibegi persuruhen, hamba. Bage pe i bas ajaran-ajaran teologia, bage pe i tengah-tengah gerejanta, megati sibegi kata persuruhen. Aku mekap persuruhen Dibata. Aku ingin menjadi seorang hamba. Melala kata-kata sibegi kerna kata persuruhen. Tentu turah penungkunen man banta sekalak-sekalak. Kai kin persuruhen e? Kai kin hamba? Adi sinin i bas cakap Junani, ntah pe kata Ibrani, hamba ntah pe persuruhen enda ertina labo sekadar suruh-suruhen. Ya, labo sekadar suruh-suruhen, tetapi persuruhen ntah pe hamba enda menjadi milik total tuannya. Adi kita ngakuken kita kalak Kristen, aku persuruhen, aku hamba, seorang hamba, berarti kita seutuhna milik Dibata. Jadi kai ate hamba, kai ate tuan man banta banci terjadi. La kita lit otoritas sitik pe, adi kita mengaku sebagai seorang hamba ntah pe persuruhen. Adi sinin arah ogen si pertama, siidah uga proses pendilo, ya, Nabi Jesaya menjadi sekalak persuruhen Dibata. Arah ogen si pertama, tentu berbeda ras zaman gundari. Adi arah ogen si pertama, Nabi Jesaya ndai mengalami perjumpaan langsung ras Dibata arah malekat. Janah Nabi Jesaya ngaku bahwa ia la sitik pe situhuna atan jadi persuruhen Dibata. Ia manusia si penuh dosa, si penuh kekurangan. Tetapi erkiteken Tuhan si enggo memilih Nabi Jesaya, i jenda siidah makana i bas proses pendilo Nabi Jesaya jadi persuruhen Dibata, enda ternyata memang mutlak otoritas Dibata. E maka labo kepe mesukah jadi sekalak hamba ntah pe persuruhen. Mungkin kita nggit secara pribadi. Aku i bas tahun si reh ateku menjadi sekalak persuruhen Dibata, sekalak hamba Tuhan. Tapi adi lang nina Dibata, tentu kai si isura-suraken enda la seh ntah pe la terjadi. Adi i bas Nabi Jesaya enda siidah, menarik tuhu-tuhu, sebab i bas Dibata memilih Nabi Jesaya, Nabi Jesaya itempatken labo man kalak si galang, tapi bangsa si mbelin. Tapi man kalak si kitik ntah jumlahna, tapi si betul-betul memang kudus. Jadi, adi enggo Tuhan erkehendak bagi si terjadi arah Jesaya, enda pe banci terjadi man banta kerina kekelengen Tuhan. Jadi arah cerita pendilo Nabi Jesaya menjadi sekalak nabi, paling tidak adi ning kami lit dua hal si banci sipelajari adi ateta menjadi sekalak persuruhen Dibata. Si pertama, bagi Nabi Jesaya, ia pang nadingken manusia si adi, manusia si ndekah. Endam si pertama, si peduaken ia bertobat dan mengakui Tuhan Jesus sebagai Juru Selamat, endam igelari syarat mutlak adi ateta menjadi sekalak persuruhen Tuhan. La lit negosiasi. Berbeda adi kita umpamana bas ingan organisasi sada sekuler ntah ingan terdahin, banci denga silakoken negosiasi. Ntah jadikan kita menjadi sada petinggi, ntah pejabat, lit denga negosiasi. Tapi adi enggo Dibata berkehendak, otoritas penuh i bas Tuhan, lanai lit negosiasi. Si peduaken, arah Nabi Jesaya, kita erlajar makana menjadi sekalak persuruhen Dibata, si dem alu Kesah Si Badia tentu lit syaratna, tapi lit standar-standar moral si harus sidalanken. Si pertama, sieteh Nabi Jesaya adalah seorang yang saleh, suci, ras memiliki pergaulan si akrab ras Tuhan. Endam standar menjadi sekalak pelayan. Kesalehan, kesucian, ras punya hubungan yang intim, yang dekat, tiap wari erkomunikasi ras Dibata. E maka adi sekalak persuruhen hidupna la saleh, la menjaga kesucian, apai ka la pernah berkomunikasi ras Dibata, enggo banci isungkun payo nge kam sekalak persuruhen Dibata, ntah lang. Enda menjadi sada introspeksi man banta kerina, jemaat si hadir i bas gereja, bage pe man bandu jemaat i bas inganndu sekalak-sekalak, kerna persuruhen kita erlajar arah Nabi Jesaya. Adi nats ntah pe Injil Johanes si menjadi bahan khotbahta i bas kebaktin minggu enda, arah Johanes 3 ayat 31 seh 36 ndai, enda siidah konteksna uga sekalak Johanes ersaksi ise kin Tuhan. Ya, ia ercerita uga kin Jesus sebagai Juru Selamat. I bas konteks enda, siidah makana murid-murid Johanes, erkiteken paksa si e memang Johanes pe menjadi sekalak pembaptis, Tuhan Yesus pe paksa enggo lit, e maka murid-murid Johanes enda ngataken man Johanes nina, "O Guru, Guru, gua maka enggo buen kalak si ngikut Yesus kasang kam?" Enda adi siandingken bali ras cerita, adi nai kami kuta, enda lit usur kebiasaan man kami, adi gundari drakor, adi nai lit usur film silat, iputar i kede kopi. Jadi perguruan adi nai Butong Pai, em si usur kuda dah, arah kuta. Enda bali ceritana konteksna bage. Jadi waktu si e lit sada film, nina lit sada dua perguruan enda sangana bertanding untuk mendapatkan ise si mbuena muridna. Ya, maka guru perguruan silat enda adu ilmu, adu karate. Tapi banna perjanjian ise kari si talu perguruan rikut ras murid-muridna kerina menjadi milik si menang. Bagenda me kam pemahamen pengikut-pengikut Johanes, erkite-kiteken idahna waktu si e, buen enggo si ngikut Tuhan Yesus ketimbang Johanes. Tapi terus terang kai si ikataken Johanes, enda sada pelajaran man banta bahwa nina Johanes, "Peranku nikapken dalan ngenca. Aku labo sekalak Mesias. Aku nikapken dalan man bandu, Mesias si tuhu-tuhu e me Tuhan Yesus." Enda me sada pernyataan si sangat luar biasa, si menurut kami zaman gundari enda agak-agak mesera ndaramisa. Berterus terang, terang terus bagi lampu Philips. Sebab i bas kita kalak Karo, sitik pe umpamana kontribusita, penampatta man sekalak, kenca kalak si sampati enggo jadi kalak hebat, e mis belang cakapta. Anakah, adi la mbiren bagenda kuban, lo banci bage. Anakah, kai kin lang? Aku mberen sana masa ku departemen kesehatan ah, maka banci baga. Em bedana. Adi Johanes la bage, mis akuina terus terang, aku enda ngerentes dalan ngenca, menikapken dalan ngenca, gelahna kam erpenandai, kerna ise kin Mesias e, ise kin Juru Selamat e. Berbeda ras kita manusia. Sada bulan denga angkatndu sisampati, cege piga-piga tahun kemudian, enggo jadi direktur ia, hebat ka, termurmur ka, e mis nggalang cakapta. Ih, lambin aku sampati mbarenda lo bagah. Jadi memang tuhu-tuhu melala kita erlajar arah Johanes uga seharusna sekalak persuruhen, sekalak hamba Tuhan, tapi sekalak pengikut Kristus. Bahwa memang kejujuran si jaman gundari seh kal mesrana ndaramisa. Arah ogenta Injil enda pe sieteh makana Nabi Johanes mereken piga-piga ciri-ciri ntah pe kai kin si membedakenca Johanes ras Jesus. Si pertama bagi si baca ndai makana nina Johanes, Jesus reh i surga nari. Aku reh i doni nari, e maka sekerajangen doni ngenca sekerajangenku. Jesus reh i bas surga nari, e maka kerina si babo doni enda jadi sekerajangenna. Janah pe Jesus mereken kesaksin, as kai si idahna, ras kai si ikataken Bapana. Johanes la bage, sebab ia reh i doni nari. E maka, i bas ayat si 36 iakhiri Johanes nina, enda berena semacam tantangen man banta, ntah pe penungkunen man banta, uga kerna keputusenta. Apakah kita ngaloken geluh si la erkeri-kerin? Ntah kita ndatken murka Allah? Sebab i bas ayat 36 tuhu-tuhu keras kal jenda kata Johanes nina, "Ise tek man Anak e, ialokenna me kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Tapi si ngelawan Anak e, asa ndigan pe la ngaloken kegeluhen si rasa lalap e, janah ia lalap i teruh ukumen Dibata." Gundari keputusen man banta kerina. Siikutken nge Anak e sebagai Juru Selamat, ntah kin ateta menikmati semua kesenangan dunia, doni enda. Banci kam ku jah, ku je, ia, alu la lit aturen, tapi adi atendu ndatken kegeluhen si la si erkeri-kerin e, tentu lit syaratna bagi kataken arah ayat Alkitabta. Maka, sikutken saja Jesus sebagai Juru Selamat, apalagi kita sekalak Kristen, warga GBKP, gelah memang kegeluhen si tuhu-tuhu e jadi sekerajangenta. Arah minggu enda, Minggu Trinitatis, memang enda sada topik si menurut kami, si seh asa gundari, man bangku pe pribadi cukup si mesera ngangkaisa. Kuakap man banta kerina pe enda sada misteri si seh asa gundari memang melala denga rusur piga-piga iban analogi-analogi, tapi pembanding-pembanding, perbandingen kai kin Trinitatis, Dibata telu sada gelah murah siakap ngangkaisa. Ban susahna ngangkaisa, enda melala piga-piga penafsir erban piga-piga anding-andingen. Katakenna Trinitatis, Dibata telu sada, mungkin banci bage matematika, si labo sada tambah sada tambah sada, tapi sada kali sada kali sada. Lit ka si ngatakenca, enda pas kal bage lau, gelah murah siakap ngangkaisa naka. Uga ka kin lau e, banci sirasaken lau, lit ka uapna, banci ka jadi es. Lit ka si ngatakenca, pas ka bage matawari. Lit ka objekna matawari, lit ka cahaya, banci ka sinanami uga lasna kena matawari. Bage ka pe analogi warna, ras iban enda melala iban penafsir-penafsir gelah memang lebih mengangkai uga kin Trinitatis. Tapi kerina analogi enda la lit sempurna, la banci menjelasken apa itu Trinitatis. Kai e Tritunggal, kai e Dibata telu sada. Kerina analogi ndai si enggo sikataken kami, la sada pe banci menjawab. Endam misteri keimanan kita selaku kalak Kristen. Bapa Gereja, Agustinus, i bas ia pernah niksiki uga kin Trinitatis, ibanna sada cerita nina Bapa Gereja enda erdalan-dalan ia ku lawit, tah pe ku pantai, sambil ia rukur, "Uga kin maka banci aku ngangkai Trinitatis, Dibata telu sada enda?" Erdalan, erdalan ia. I bas ia erdalan e, idahna sekalak anak dilaki, si paksana, ya, main bas kersik, bage bas pasir, alu galina lubang bas pasir, jemakna ka kerang. E maka erdalan ia ku lau, ku lawit ah ndai, buatna air laut, tuangkenna ka ku lubang si enggo galina. Bage lalap banna, e maka reh nina Bapa Gereja Agustinus, diherina anak ndai nina, "Erkai kam e, nakku?" Ateku namaken lau lawit enda ku lubang si kutama enda. Kai ertina enda? Bahwa Trinitatis enda banci sandingken bagi belangna laut ndai. Sementara pemikirenta selaku manusia kasa lubang si gali anak kitik ndai ngenca. Artina, adi tole pe sekseki kerna Trinitatis, alu pemikiren kita selaku manusia si sangat terbatas, la keri kita kerna Trinitatis. Tapi, labo berarti Trinitatis adalah ajaran si salah. Lang. Enda labo ajaran si salah, tapi memang manusia punya keterbatasan guna ngangkai kai kin Dibata Telu Sada, padahal Dibata Telu Sada enda sangat luas, luas sekali. Jadi, gelah sieteh makana si penting kal man banta bahwa siamini Dibata Telu Sada bagi si enggo ikataken arah teologianta selaku kalak Kristen. Turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Adi doktrin, ngerana kerna doktrin Trinitatis, Dibata Telu Sada, enda banci mereken petunjuk man banta, makana Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia, enda lit kerina peranna masing-masing. Ya. Tapi tujunna sada nge, bage pe kita selaku manusia harus ngargai perbedaan-perbedaan, tapi tujunta sada me e mekap guna kemulian Dibata. Kita harus menghargai peran setiap kalak si lit i tengah-tengah dunia enda, i tengah-tengah gerejanta, i tengah-tengah keluarganta. Ntah pe i bas komunitasta. Guna kai? Guna kiniulin bersama. Bali ras bagi Trinitatis ndai. Jadi, secara singkat, arah Injil Johanes 3 ayat 31 seh 36, tujunna sada ngenca, engkap uga kita mengakui, ya, keilahian Yesus si berperan untuk menyelamatkan manusia ras ciptaan Dibata si deban. Turang ras senina, sebagai penutup i bas khotbah minggu enda, lit piga-piga poin si ate kami ibereken kami man banta kerina, si banci jadi pegangen i bas kita ndalani kegeluhen. Si pertama, arah kesaksin Johanes enda tuhu-tuhu banci nambahi kiniteken bage pe iman man Tuhan Yesus Kristus, Anak Dibata si nggeluh e. Em si pertama. Si peduaken, bage kataken kami ndai, Trinitatis, Dibata Telu Sada, Tritunggal, enda me konsep si la mungkin banci imengerti secara penuh oleh manusia, ya, apalagi ijelaskan secara gamblang. Sebab kai? Sebab Dibata ndauh belinen, ndauh agungen kasang kita, apalagi bagi kata kami ndai, manusia pemikiranna sangat-sangat terbatas, ya. Alkitab pe ngajarken makana nina, Bapa e mekap Tuhan, Yesus e mekap Tuhan, Roh Kudus e mekap Tuhan. Ya. Alkitab pe ngajarken maka sada ka ngenca Dibata si sembah. Amin bage gia, labo berarti bagi kata kami ndai, konsep Trinitatis enda la sejalan ras kinitekenta, tapi sejalan ras kinitekenta. E maka, mari sipercayaken kegeluhenta i bas Trinitatis Tuhan, ertina kita mulai ngenehen kebesaran-kebesaran Dibata sebagai nciptaken doni enda, sebagai penebus ras penolong, tapi pengarak-ngarak i bas kegeluhenta si tep wari. Terpuji gelar Tuhan, arah kata ras renungen singkat si enggo sibegi ras-ras. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami ku adep-adepenNdu si badia, o Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami, KesahNdu si Badia si ngajari ras perpanken kataNdu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, gelah alu bage Tuhan malem ate kami ndalanken kegeluhen kami. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Mari radu ras dage kita kerina ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh paksana kita mereken persembahen man Tuhan. Marilah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rikut ras pengakun keriahen ukurta bagi si akuken Raja Daud i bas Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu, janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung si pepulung persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 385 bait 1 ras 3. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia, gelah tetap rena pasu-pasuNa man kerina manusia, gelah tetap rena pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Endeskenlah persembahenta man baNa, tanda lias kelengkap atena. Endeskenlah lagu pujin si jilena, jadi persembahen si badia, gelah lias ras keleng atena nandangi manusia, e maka ernalem saja man baNa, ibereNa pasu-pasuNa. Mari ras kita ertoto i bas pertoton sapatta, ras kita ertoto. O Jahwe, Bapa kami si melias si dem kekelengen, la erngadi-ngadi reh kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu si badia, o Tuhan. Sebab igejapken kami uga belinna pengarak-ngarak ras pengkawaliNdu kerna kegeluhen kami. Seh pe i bas paksa si gundari enda, Tuhan, ngasup denga kami mereken persembahen kami ku adep-adepenNdu. Pasu-pasuNdu persembahen si enggo ibereken kami, o Tuhan, gelah arah persembahen si enggo ibereken kami pe, Tuhan, banci ipergunaken guna pebelangken beritaNdu si meriah, janah Kam ka pe masu-masu tan-tan si mengelola persembahen enda. Bapa kami si ringan i bas Surga, ertoto pe kami kerna pelayanen i bas dua runggun, runggun GBKP Bogor ras GBKP Bogor Barat, khususna kerna perdalanen PJJ, PA-PA kategorial, ras kerina kegiatan pelayanan, Tuhan. Kam masu-masusa kerina rencana-rencana PJJ bage pe PA-PA kategorial, gelah banci erdalan alu mehuli. Bage pe, o Tuhan, itotoken kami kerna rencana kebaktin pengataken bujur erkite-kiteken renovasi gedung gereja kami enggo banci idungi kami, si ilaksanaken kami i bas tanggal 5 Juni enda. Pasu-pasuNdu kerina persiapen si enggo ibahan, gelah arah kebaktin pengataken bujur enda pe, Tuhan, banci termulia gelarNdu saja. Itotoken kami pe, Tuhan, kerna piga-piga kekelengen kami si mengalami ceda ate ntah pe kemalangen. Pasu-pasuNdu keluarga si mengalami ceda ate, o Tuhan, gelah tuhu-tuhu kecedan ate labo erbahan kendor imanna, tapi semakin megegeh ia ndalani kegeluhen. Bage pe rencana ngapuli man anak kami Permata Yemima Sinulingga. Pasu-pasuNdu gelah i bas acara kebaktin ngapuli enda pe, Tuhan, tole banci mpegegehi kekelengen kami. Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, Ngataken bujur pe kami, Tuhan, erkite-kiteken i bas wari si nderbi nai, enggo idatken kami berita makana enggo terpilih Badan Pekerja Majelis Klasis Jakarta Kalimantan i bas periode si mbaru enda. Pasu-pasundu BPMK Jakarta Kalimantan si enggo terpilih, o Tuhan, gelah arah BPMK si mbaru enda pe, Tuhan, banci tole mpegegehi ras mereken pelayanan secara prima ku tengah-tengah GBKP, khususna i bas Klasis Jakarta Kalimantan. Rencana pemasu-masun kekelengen kami, anak kami Fani ras Gerald pe ipasu-pasundu. Kerina persiapen-persiapen guna ndatken pemasu-masun i bas GPIB Betel pe ipasu-pasu Kam, Tuhan, gelah anak kami Fani ras Gerald rikut ras keluarga pe banci ermeriah ukur. Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, i bas pertoton si apat kami enda pe, Tuhan, idah kami piga-piga kekelengen kami si mengalami kinikoten erkite-kiteken pinakit si lit i bas ia. Itotoken kami kekelengen kami, Bapa Michael Sukatendel ras anak kami Reinhard Sukatendel, si bas paksa enda, Tuhan, irawat i Rumah Sakit Azra. Pasu-pasundu dokter, tambar, paramedis ras alat si ipakeken guna kekelengen kami, gelah duana kekelengen kami enda pe, Tuhan, banci meter madan. Bage pe itotoken kami kekelengen kami Bapa Michael Tarigan, si bas paksa enda pe, Tuhan, irawat i Rumah Sakit Hermina Bogor. Pasu-pasu Kam dokter, tambar ras kerina si ipakeken man bana. Bage pe itotoken kami kekelengen kami Ekin Ginting, si bas paksa enda pe, Tuhan, sangana irawat i Rumah Sakit Atang Sanjaya Bogor. Enda pe Kam masu-masusa kerina proses pengobaten. Bage pe, Tuhan, itotoken kami kekelengen kami naras Bapa Egi Ginting Manik, si bas paksa enda pe, Tuhan, sangana terbaring i bas Rumah Sakit RSPAD Jakarta. Pasu-pasundu kekelengen kami enda, Tuhan, dokter, tambar, paramedis, alat si ibereken man bana, gelah tuhu-tuhu keluarga kekelengen kami enda pe, Tuhan, Bapa Egi Ginting Manik banci meter sehat i bas penakitna nari. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, itotoken kami pe bangsa ras negara kami, pasu-pasundu pemimpin kami i bas ingan si meganjangna seh si paling meteruk, o Tuhan. Gelah tuhu-tuhu i tengah-tengah bangsa kami pe, Tuhan, banci menghadirkan salom man kerina warga negara Indonesia enda. E maka iserahken kami perdalanen bangsa ras negara kami rikut ras pemerintahanna, sebab adi bas tanNdu, tek kami bangsa kami enda tetap banci mereken salom man kerina rakyatna la erndobahken. Melala si arus ipindo kami ku adep-adepenNdu, Tuhan, tapi ope langa ipindo kami enggo leben ietehndu kai kebutuhen kami sekalak-sekalak, e maka cukupindu kerina keperlun ras kebutuhen kami. Dengkehken Kam pertoton kami, o Bapa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari perpulungen radu ras kerina kita tedis. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 500, bait 1 ras si peduaken. Erkuah atendu ngenca pengarapenku, labo lit si deban si pengasup aku. Malem me ateku nggeluh teruh kabengndu, isikapken Tuhan kerina kegeluhen. Bage kepe tuhu kegeluhen anak Tuhan, si tetap ngarapken perkuah atendu. Bujur ningku bandu si enggo nampati aku, bas teruh kuasandu kuendesken geluhku. Bene me kerina kiniarun ateku, Tuhan si ngangkatken kerina perbebenku. Tetap kuendesken kegeluhenku bandu, jadikenlah aku jadi perkakasndu. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan bagi si iajarken Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenta ipelimbarui Dibata, alu bage ngasup kita njagai dirinta, bage pe njagai persadanta ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenta erpalasken persadanta ras Kristus Jesus. Amin. Kebaktinta enggo dung, janah enggo erdalan alu mehuli. Mari sikataken bujur man Tuhan Dibata arah pertotonta masing-masing. Paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan Dibata si masu-masu. Man bandu si diberu banci kam ndarat arah pintu samping, janah sijaga jarakta masing-masing. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Sorry.